Assalamu alaikum. Aijja 21 tarík januwari 2025 mongolbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Aijjar hóboror surhí. Bormar cóhor Rengunottún aiyédde malor jaáñs iínoré Mog bagiye dóijjilde iín eri diyéde yían zana giyé. Mraur mazé militeri gobormente plengottú bum félaiyóre becá-becí manúic moijjé dé yían zana giyé. Mog bagi AA ye notun gorí Mondur elakar mazé ócuk goríbolla yían plan goitté yían bála gorí zana giyé. Malaysiar Langkawi mazé foóñs óiye Rohingyar bot ókkolóre Malaysia sorkare gosí loiyé dé yían zana giyé. Rohingyar mosolaré faisala goríbolla Bangladecor fokkottún banaiyé dé nomainda híba ar Cinar embasi loi dala óibo dé yían zana giyé. Ebar hóboror kúlasa. Goto hoyek din age Bormar cóhor Rengunottún aiyédde malamalor bot ókkolóre Nam nodir mukóttun Mog bagiye dóri félailde iínoré eri diyé bóli zana giyé. Teknafor bondoror zimmadar asé dé íbaye zanaiyé dé, zeéñtte óite Mondur mazé Mog bagi ar sorkar loiyóre larái cúru óiye, tohón óite Borma ar Bangladec loiyóre sipor ókkol homi giyói ar bondó ói accíl bóli yíanoré zanaiyé. E riportán óilde Daily Star riport onuzayi zana giyé. Mraur mazé militeriye plen loiyóre bum félaiyóre becá-becí manúic ókkol mara giyé dé héçe bútore manúic moijjé dé óilde 28 zon. Dheñça ba zohóm óiye dé héndilla manúic óilde 25 zon. Ehón abbar Mog bagiye notun goríyoré Mondur elakar mazé sorkari bafe hókumot goríbolla cesta gorédde yían zana giyé. Rohingya rifujir bot ekkán Malaysiar Langkawi cóhoror hañsar mazé fanit bacedde, héntu Malaysia sorkare basai loiyóre modot goijjé dé yían zana giyé. Yar fore Malaysia sorkare becá-becí horahorí bafe zanai diyé dé ki bóli hoilé, ziín fanir mazé Malaysiar fous asé, ítararé hoói diyé dé yíanor fore héndilla ar rifujir bot ókkol ai nofaré fán bóli tararé fara dibolla becá-becí saf diyóre zanai diyé dé yían zana giyé. Bangladecor sorkare Rohingyar mosolaré somadan goríbolla banaiyé dé nomainda híba 20 tarík januwari 2025 óite 24 tarík januwari 2025 foijjonto Cinar mazé zaiyóre Cinar embasi loiyóre mitinot boibo dé yían zana giyé. E riportán zana giyé dé Ministry of Foreign Affairs Bangladesh e riportor fokkottú zana giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddur. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré subscribe goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.